Le village natal de Abane Ramdane, architecte de la révolution. ثلاث مسن يكون وادي الحاقة مكان يكون تسوالي ذا كاع زوز راك مصيف.